สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te leh le mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve. Wow, kawˆ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 le kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ sheˍ mehˍ. Oˇ, YouTube hpawˇ 236 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-aw ve mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o, taˇ zuhꞈ-e sheˍ le teˇ geh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ sehˆ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˇ ngaˇ ha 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 bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ mehˍ a ceˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ maˇ mehˍ ceˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ chiˇ daꞈ a ceˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ chiˇ maˇ daꞈ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a caˇ ve yoˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a caˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chiˇ daꞈ ve teˇ caˇ k'o caˇ jehˇ k'o chu suh yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ 325 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Facebook fan page hpawˇ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Oˇ, 904 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Ha ha ha, bvuhꞈ laˇ ve maˇ jaˇ, sehˆ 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 kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ maˇ caꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh-aˬ. Awˬ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ, maˇ awˬ ve ngaˇ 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 bvuhꞈ laˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Daꞈ jaˇ le, ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ a ceˇ, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ, ha lehˬ puiˉ ve law k'o, le co zuhˬ ha zuhˬ ve ceˇ mehˍ. ห้วยป่ากล้วย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ, ห้วยป่ากล้วย mehˍ hk'aˬ hpawˇ lehˬ. Chi beuꞈ mehˍ aˉ paw suhˍ le, aˉ paw suhˍ maˇ heˆ mehˍ, aˉ paw suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'o aˉ paw suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ law ceˇ. Aˉ paw te haw caw lehˉ ceˇ, aˉ paw k'o nyi haꞈ shaˉ maˇ hkuiꞈ ceˇ. Le hk'e te leh, a suhˉ htaˇ k'o sha maˇ hpfuhˇ hkawꞈ baꞈ suhˍ baꞈ g'aˇ-oˬ ve teˇ hkui k'awꞈ yaꞈ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le, ngaˇ baꞈ hpaˆ ceh tiˉ k'awꞈ g'a awˬ lawn ceˇ. Sha maˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ yoˬ. Laiˉ g'aˇ sha maˇ miˬ lonˉ g'awˬ teˇ kuiˉ a ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ le. Sha maˇ miˬ kaꞈ te jaˇ law k'oˆ ma le, awˬ chi lai te yaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma oˬ. Sha maˇ miˬ chi ma ma kaꞈ te law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ k'o tawˇ g'awˬ yaw mawꞈ meuˇ k'aw kaꞈ leh la yoˬ le, leh tuˬ k'o leh awˬ hehˉ le, ha lehˬ tuˬ k'o naˉ uˉ te laˇ ve mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve 102 g'aˇ gaˬ law taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ naˉ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh pehˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hpehˇ yawˇ yuˬ va tcuhˉ k'oˆ piˇ a shaˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ hpehˇ yawˇ k'awꞈ feu laˇ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ oˇ ve te law, mawˇ feu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ k'oˍ la ve a tcuhˉ na-e ve law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a tcuhˉ yuˇ hkanˍ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 13 nyi, yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ อ่านข้อความแม่ด้วย 2023 hk'awꞈ le htawˇ la hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le yaꞈ teˇ peuˬ caˇ daꞈ a haˍ. Awˬ hkawˇ huˉ a ve mehˍ, maˇ kaˇ ve maˇ heˆ le. Eˬ le, OK. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 13 nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ nyi yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le, yaꞈ nyi hk'e le 13 nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ teh peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ law k'o lehˬ kanˉ maˇ te le yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'o kanˉ g'a te ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ te taꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi shu jehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a jehˇ leh kanˉ g'a te-a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaˇ dawˇ ma, mvuhˇ teˇ maˬ yuˬ laˆ k'oˆ e ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'aˬ leh, tawˇ tcuh tawˇ maˇ paˍ yaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Hk'e te leh a, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve, taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ ve le yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a, sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi a nyi shaˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ taˍ leh awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve le, hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ ha ve a, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ law k'o 60%, อ่าวไทย hpawˇ maˇ law 70% law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, ภาคอีสาน hpawˇ 40%, Kuˇ hteꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ law le 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 40% law mehˍ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน leh จังหวัดลำปาง hpawˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 40% behˬ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o, gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ law k'o ภาคอีสาน leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma le nuˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˇ huiˍ la chehˇ ve awˬ g'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ i k'ai awˬ lawn ceˇ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma maˇ gaˬ la sheˍ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw maˇ k'oˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh kuˇ hteꞈ hpawˇ leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ awˬ ti awˬ ti law k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ awˬ ti awˬ ti k'ai ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh 16 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ. 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 17 nyi taˍ leh 19 nyi le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha ve 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a cehˇ chi teˇ nyi nyi a cehˇ k'awꞈ yaw aˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ maˇ heˆ le cawˬ ve naˉ 30 40% law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shawˉ teˇ suhˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, nawˬ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve kaꞈ le, jehˇ ngawˆ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma shaꞈ teˇ k'o shaꞈ g'aˇ hteꞈ hehˇ a laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ tu bawˆ a laˇ awˬ lawn le, maˇ law haꞈ yuˬ chehˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ tu bawˆ a laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, awˬ meh haˆ keu la k'oˆ ve yoˬ le. สถานทูต awˬ hk'aw lo awˬ meh haˆ keu la ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ caꞈ poˍ liꞈ maꞈ vuiˬ k'awꞈ la kaꞈ haˆ k'awꞈ la ceˇ mehˍ. Hk'e te leh kanˉ ca te caˇ ve แรงงาน teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, กระทรวงแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui caꞈ poˍ tcuhˉ k'awꞈ la kaꞈ le caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, กระทรวงต่างประเทศ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh le, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ vuiˬ k'awꞈ la taˍ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ beuꞈ hk'awꞈ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw le nuˇ awˬ k'ai a ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui caꞈ poˍ liꞈ maꞈ vuiˬ k'awꞈ la ve law k'o le, chaw paˇ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กระทรวงแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ leh le, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve hpfuhˇ teˇ hpaˍ beuꞈ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ รัฐบาล ve caꞈ poˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ law leh nawˬ hui awˬ to k'awꞈ la gaˇ ve law k'o kaꞈ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui caꞈ poˍ liꞈ maꞈ ca veu laˇ leh k'awꞈ la hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca k'ai maˇ law le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kanˉ ca ga caˇ yaꞈ ve naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpeh keu laˇ hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la naˍ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, รัฐบาล caꞈ poˍ ca ve hk'aˇ suh k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, สถานทูต hpawˇ awˬ meh keu laꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui aˬ laˬ hk'e 600 g'aˇ hk'e gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'awꞈ la k'oˆ leh awˬ meh keu la taˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caꞈ poˍ liꞈ maꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, แรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ le kanˉ ga caˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ beuꞈ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. K'awꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw paˉ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'o กระทรวงแรงงาน hpawˇ nawˬ hui g'a caˉ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve lawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve lawˬ mehˍ. Chaw suh ve lehˬ le teˇ nyi le le kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ suh k'o kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ ca suhˍ ve law k'o kaꞈ chaw suh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ k'oˆ ve chaw le chaw suh ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve lawˬ ceˇ le. Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ chehˇ ve hk'e k'o chaw suh taˍ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o 21 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw naˬ ve law k'o le 14 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh shu hpeh k'ai-a ve 16 g'aˇ ceˇ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ shu k'awꞈ hpeh k'ai ve maˇ law le hk'a peu-eˬ 16 g'aˇ ceˇ. 16 g'aˇ chi lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ Palestine mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh naˉ le yawˇ hui ngaˬ hui Htaiˇ chaw htaꞈ a ciˉ hk'awꞈ peu laˇ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e taˇ te laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ hk'awꞈ chehˇ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ รัฐบาล le caˉ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ chaw shu hpeh k'ai-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˬ ve 14 g'aˇ le hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ la gaˬ paˍ k'o k'awꞈ la gaˬ awˬ lawn le teˇ nyi le le caꞈ poˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˍ teˇ hpaˍ yuˬ teh-a ve le nuˇ awˬ ca g'awˬ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o gaˬ la paˍ k'o g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ naˉ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ. นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน yawˇ k'oˆ ve, teˇ nyi ve aˬ laˬ hk'e 400 g'aˇ hk'e g'awˬ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve 400 g'aˇ hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ yaꞈ nyi le caꞈ poˍ ca g'awˬ laˇ leh k'awꞈ la ve naˉ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 5 naˍ riˍ 15 naˍ hti htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le caˇ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ gu teh-a piˇ ve yoˬ. 19 g'aˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ naˉ le. Hk'e k'o bawˆ daꞈ kuiˬ jaˇ kuiˬ teˇ taw chehˇ-a ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ g'awˬ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ jaˇ ve lehˬ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˉ tzuhˬ teˇ taw ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ nyi leh le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a tcuhˉ jaˇ ve hkiˉ jaˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ g'awˬ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve 400 g'aˇ hk'e le g'awˬ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ. Chi ve lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve lehˬ le chaw paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le law-a ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o laiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ gaˬ la sheˍ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ k'oˆ ve naˉ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ haꞈ g'awˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Te g'a ve hk'a suhˍ naˉ, teˇ yanˇ law k'o le caꞈ poˍ le, caꞈ poˍ chi kaꞈ, caꞈ poˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ poˬ k'ai chehˇ-a ve chi kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh maˇ hpaw laˇ k'o k'ai maˇ hpehꞈ le. Teˇ yanˇ law k'o aˬ miˍ suhˍ naˆ suhˍ kaꞈ g'a faˍ ve naˉ le shu bawˆ ce la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon naˉ, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kanˉ te paˍ นายกรัฐมนตรี kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw le teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˬ ve chaw k'oˆ ve naˉ, lo kawˆ jaˇ ceˇ ha hpaw lawˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ maˇ k'awꞈ la gaˬ-oˬ hehˉ dawˇ-a kaꞈ a shaꞈ maˇ poˬ hehˉ dawˇ kaꞈ k'awꞈ poˬ leh ha lehˬ jaˇ. A shu yawˇ miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw gaˬ la g'a ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ chawˬ paˇ chehˇ-a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law ve le a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi kanˉ chi hk'e ca te caˇ k'ai-a ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ k'oˆ-a laˇ ve law k'o, chawˬ paˇ awˬ ve chehˇ-a ve chaw kaꞈ ca maˇ mehˍ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ le a hk'e le maˇ baˬ naˉ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw nuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve htaꞈ le g'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ ca leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui caꞈ poˍ liꞈ maꞈ vuiˬ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chawˬ paˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ beuꞈ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ รัฐบาล g'awˬ hk'awꞈ ve chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ maˍ le, peuˬ laˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu nyiˇ laˬ hk'e le hk'awˇ hiˍ yuˬ g'a ve naˉ, เจ้าหน้าที่กรมที่ดิน kanˉ te paˍ tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te ve ceˇ k'oˆ maˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le, oˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ, แก๊ง call center awˬ moˍ le, เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ maˍ le, เจ้าหน้าที่ กรมที่ดิน hpawˇ ve kanˉ te paˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo awˬ lawn ca leh le, สแกน piˇ a leh awˬ hpu hk'awˇ chawꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve naˉ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi le chaw chi teˇ moˍ htaꞈ yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le, haꞈ yuˬ g'a kaꞈ cawˇ a le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ te heˍ leh k'ai laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le, chi teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ maˇ caˇ cawˬ heꞈ naˍ maˇ suhˍ le, chi teˇ hkui heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ pehˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le, maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ na laˇ ve le, shu hiˍ caˇ k'ai laˇ ve ceˇ, hpu hiˍ caˇ k'ai laˇ ve ceˇ k'oˆ leh le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le, neˉ hui htaꞈ le แก๊ง call center teˇ hpaˍ hiˍ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui ve ธนาคารบัญชี hk'aˬ kaꞈ faꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ teˇ haˆ ca hto piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te k'ai leh, neˉ hui ve hpu yawˇ te caˇ yuˬ k'ai ve บัญชี teˇ maˬ htaꞈ le, yawˇ ve บัญชี hk'aw lo yoˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ e maˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ pawˆ teˇ 24 ชั่วโมง awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca hto piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ธนาคาร teˇ pawˆ tiˉ ระงับ hpehꞈ ve naˉ, peuˬ aˉ k'o taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca แจ้งความ ve yoˬ mehˍ le, g'a ca แจ้งความ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh chi hk'e g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, สติ awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ g'a cawˬ leh teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo haˆ ca hto piˇ mehˍ le. Hpu yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ e maˇ g'a tuˬ naˉ le, haˆ hto piˇ le. Hk'e te k'o taˍ nyuꞈ saˉ naˉ geh lo haˆ ca taˍ e tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, แก๊ง call center hpu hiˍ caˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi law k'oˆ ma le, a loˉ อุบัติเหตุ k'oˆ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve chi kaꞈ สติ teˇ mehˍ. Yaꞈ nyi le รถเก๋ง ceˇ k'oˆ ma, รถเก๋ง ehˉ le, g'aꞈ leh awˬ uˉ paˇ awˬ shu kaˇ lonˉ laˬ chehˇ ve teˇ lane hpawˇ g'aꞈ loꞈ e law zuhꞈ muiˉ juˇ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, mvuhˇ awˬ ca vaꞈ hpa nga hpawˇ hk'e te leh, kaˇ boꞈ nehˉ kaˇ lonˉ a htiꞈ ve htaꞈ pa taw kaˇ boꞈ nehˉ awˬ hk'aw lo chaw tcuh ve le awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ saˉ hk'a nyiˇ chiˇ suh ve ceˇ mehˍ mvuhˇ awˬ ca vaꞈ hpa nga hpawˇ le yaˇ nehˬ diˇ diˇ law mehˍ le a shaꞈ 26, 27, 29 hk'aw awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ g'aꞈ paˍ ceˇ le, ภูเก็ต hpawˇ ve le ผู้ว่าราชการจังหวัด le awˬ piˍ ve awˬ hawehˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ suh ve naˉ le kaˇ hk'awꞈ tcuh ve. Hk'e k'o ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ juˇ leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ taˇ g'aꞈ law mehˍ. Mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a shuˆ k'ai la law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve law k'o le yaꞈ k'aw ceh awˬ deh a leh le teˇ hkui jehˇ a leh mehˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chi a leh le a yehˇ yehˇ k'awꞈ k'e le chi teˇ tcuhˉ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ สติ teˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o le luˬ ve seˆ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo g'a hpfuhˇ la. Leuˉ leh kaꞈ neˉ hui yehˇ chehˇ ve le mawꞈ htawꞈ kaˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ brake maˇ k'oˆ le aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi chehˇ le. Awˬ lawn k'o caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ daꞈ e ve law k'o kaꞈ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ ngaˬ hui yehˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ yaꞈ k'aw le, nawˬ ceˇ ha awˬ te leh chaw ceˇ mehˍ awˬ yaꞈ la ve naˉ Nawˬ ห้วยฮ่องไคร้ teˇ taw hpawˇ kaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ hkui htuˉ saˍ mehˇ hk'awˇ chehˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui nawˇ teˇ taw hpawˇ kaˇ g'aꞈ ve law k'o, a yehˇ yehˇ g'aꞈ shaˍ tiꞈ te g'aꞈ ceˇ mehˍ. Htuˉ saˍ mehˇ naˆ tawˆ e ve le, yaˇ maˇ taw e k'oˆ ve naˉ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hk'awˇ a ve, maˇ vi daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui kaˇ g'aꞈ geh jaˇ ve law k'o, nawˬ hui kaˇ pawˆ nehˉ leh nawˬ hui kaˇ siˉ teˇ hpaˍ k'ehꞈ la ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw nawˇ teˇ caˇ awˬ hk'aw lo te toˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui g'a hpfuhˇ leh, yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˇ teˇ taw hpawˇ yaꞈ k'aw te toˇ ve law k'o, a yehˇ yehˇ te toˇ leh hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve le, ka seꞈ taˇ kawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ naˆ mehˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le โครงการประกันรายได้ k'oˆ ve naˉ, ka seꞈ taˇ kawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui ve hk'awˇ moˍ teˇ hpaˍ g'a ca update ve ceˇ. Liꞈ k'uˉ nawˉ e ve nawˬ hui ขึ้นทะเบียน taˍ ve oˇ ve yuˬ leh le, ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'awˇ moˍ teˇ hpaˍ g'a ca update ve ceˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui leh awˬ mawˇ jeˬ ti ve piˍ pa ve law k'o kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ law k'o, caˬ nawˇ ti ve yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˉ awˬ caˬ siˆ ti ve law k'o kaꞈ g'a ca keu ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ meh g'a piˍ pa piˇ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi ve kaꞈ ngaˬ hui โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Caˬ nawˇ hk'a k'o teˇ yaꞈ, caˬ siˆ hk'a k'o teˇ yaꞈ, chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ka seꞈ taˇ kawˇ le ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ka seꞈ taˇ kawˇ maˇ heˆ k'o aˬ teˇ hkui โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ paˍ kaˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la ve le. Awˬ lawn k'o neˇ hui ve hk'awˇ moˍ maˇ ca update ve htaꞈ pa taw, g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le maˇ heˆ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ naˉ maˇ maw maˇ maw, yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ leuˉ taˇ k'ai tcuh ceˇ le. Teˇ pawˆ le hk'awˇ moˍ teˇ hpaˍ ka seꞈ taˇ kawˇ awˬ moˍ ขึ้นทะเบียน taˍ ve hk'awˇ moˍ teˇ hpaˍ g'a ca update ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh, ภาวะ a naˍ htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chaw taˆ ve k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ law k'o le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ภาวะ a naˍ k'oˆ ve yoˬ. ภาวะ a naˍ chi lehˬ haꞈ shaˉ e leh maˇ na e chiˆ-o ve naˆ a naˍ yoˬ mehˍ le. Naˆ chi k'aꞈ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ na e chiˆ-o ve mehˍ le. Haꞈ shaˉ maˇ g'a ve k'oˆ loˬ naˉ le maˇ na e-o ve naˉ maˇ na chiˆ e ve le. Oˇ hk'e ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ภาวะ a naˍ g'a hpehꞈ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ chaw maˇ g'a taˆ jaˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'a dawˬ leh, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le g'a shawˍ caˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ leh, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ le hk'a caweh hk'a dehꞈ g'a te shawˍ dawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ภาวะ a naˍ chi kaꞈ le maˇ pehnˇ daꞈ puiˉ ve a naˍ, NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ a naˍ yoˬ. ภาวะ a naˍ haꞈ shaˉ ve lehˬ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ chaw le awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chaw cawˬ maˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a taˆ jaˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ law k'o nyiˇ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. ภาวะ a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve teˇ yaꞈ law k'o le naˆ tsuhˇ suhˍ dawˬ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le insulin le juˆ ve ceˇ le naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve naˉ le ภาวะ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ suhˍ dawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le naˆ tsuhˇ g'a juˆ keu ve le insulin g'a juˆ ve ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ suhˍ g'a dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve kaꞈ cawˬ leh awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˬ ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ dawˬ ve chi kaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ laˇ ve hk'a suhˍ hk'a caweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ nyiˇ suhˍ dawˬ k'oˆ k'o oˇ nyiˇ suhˍ naˉ, hk'aˬ htaˆ dawˬ k'oˆ laˇ k'o oˇ htaˇ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh g'a dawˬ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ law k'o awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˬ ve naˆ tsuhˇ law k'o, awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le hk'a dehꞈ a yiˇ g'a yuˬ leh g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'a dehꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ maˇ te dawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ chi le a naˍ htaꞈ maˇ g'aˇ e la ve ceˇ k'oˆ ma, a naˍ nˉ tiˍ maˇ g'aˇ e la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ baoˍ vaˉ a naˍ g'a hpehꞈ leh, baoˍ vaˉ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve le naˆ tsuhˇ suhˍ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ leh naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a cawˇ e hk'a dehꞈ nyi dawˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le yawˇ kanˉ te ve maˇ shu daꞈ ceˇ k'oˆ ma le, kanˉ te ve maˇ shu daꞈ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ maˇ caˇ e htaˇ 30 naˍ hti dawˬ k'oˆ laˇ k'o, g'uˇ suhˍ g'a dawˬ ve naˉ le teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ le hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawˬ k'oˆ laˇ k'o, nyiˇ pawˆ g'a dawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ neˉ hui lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ maˇ te shawˍ dawˬ ve law k'o, neˉ hui awˬ to hk'aw lo awˬ chaw maˇ g'a taˆ tuˬ ca nyiˉ tiˍ aꞈ piˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˉ tiˍ maˇ g'a laˇ k'o, taˆ maˇ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ la ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le baoˍ vaˉ a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve lehˬ, naˆ tsuhˇ juˆ ve insulin juˆ ve ceˇ. Insulin juˆ ve kaꞈ 200 k'awꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˆ tsuhˇ insulin le kehˬ ve 100 cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh hpuiˇ ve kaꞈ 100 cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ g'a juˆ a leh le hk'a dehꞈ g'a juˆ a leh g'a juˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ te ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o a yiˇ maˇ te le, a ciˉ cehˇ k'o yaꞈ piˇ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le baoˍ vaˉ a naˍ hpehꞈ leh สารอินซูลิน g'a juˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, k'ehˬ pfuhˇ hk'oˆ juˆ ve kaꞈ cawˬ ceˇ le. Pfuhˍ tehˉ k'u hk'oˆ, laꞈ g'awˇ hk'oˆ juˆ ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Chaw laꞈ sheh chi a ma k'oˆ le chi, a ma k'oˆ le chi Laˇ huˍ hkawˇ mehˍ. Laꞈ miˬ cu le chaw le a ma k'oˆ le chaw, hk'e k'oˆ le naˍ maˇ nawˇ le. Chaw hk'e juˆ ve kaꞈ cawˬ ve law le, chaw teˇ hk'aˇ laꞈ k'aˉ le laꞈ k'aˉ laꞈ g'awˇ a juˆ ve kaꞈ cawˬ ve, pfuhˍ tehˉ k'u a juˆ ve kaꞈ cawˬ ve law le, g'uˇ piˍ hk'oˆ juˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ le, baoˍ vaˉ naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve chi lehˬ, g'uˇ piˍ awˬ juˆ ve chaw a ciˉ daꞈ jaˇ ve ceˇ le. G'uˇ tu suhˍ awˬ ceˬ awˬ jaˇ, laꞈ hk'e teˇ nyi oˇ nyi nyi oˇ le, g'awˇ e g'a te juˆ ve ceˇ. A loˬ kawˆ jaˇ, baoˍ vaˉ a naˍ hpehꞈ ve chi kaꞈ le naˆ tsuhˇ g'uˇ tu suhˍ g'a juˆ keu ve ceˇ. G'awˇ e te leh laꞈ hk'e teˇ nyi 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 oˇ le awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ naˉ g'awˇ e g'a te juˆ k'ai ve ceˇ. Oˬ, kawˆ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ สารอินซูลิน chi kaꞈ le neˉ hui caˇ ve aꞈ kaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ 15 naˍ hti g'uˇ suhˍ juˆ k'oˆ laˇ k'o, 15 naˍ hti awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ juˆ ceˇ maˇ heˆ k'o naˆ tsuhˇ kanˉ te ve teˇ hpaˍ naˉ le, baoˍ vaˉ awˬ chaw aꞈ maˇ g'aˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 30 naˍ hti k'oˆ laˇ k'o, naˍ liꞈ aꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yuˬ teh a leh juˆ ceˇ mehˍ le. A loˬ le, baoˍ vaˉ a naˍ haꞈ shaˉ ve nga e ve maˇ heˆ law mehˍ. Leuˬ e puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ ca dawˇ kaꞈ aˉ taw le. Hk'e k'o, neˉ hui leuˬ e puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo naˍ liˇ ka poꞈ k'oˆ ve cawˬ le, nawˬ tu laˇ tuˬ ve nawˬ laˇ tuˬ ve naˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ tanˇ hk'aˇ leh te mehˍ le kawˆ jaˇ. Naˆ tsuhˇ juˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˇ e law k'o kaꞈ, baoˍ vaˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ g'aˇ e la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, le, a naˍ chi kaꞈ maˇ na chiˇ e g'a ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e g'a te pun suh tuˬ ve a naˍ teˇ a naˍ law mehˍ le. Baoˍ vaˉ a naˍ chi kaꞈ, hk'e k'o maˇ hpehꞈ tcuh ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ tcuh tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ law le, tuꞈ hkanˍ jaˇ law. Naˆ tsuhˇ dawˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te dawˬ k'oˆ ve law, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ce ka ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ peuˬ peuˬ caˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ e caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ neˉ hui awˬ g'aˇ nyi chehˇ a ve awˬ yanˇ ca cawˇ e k'o le, k'e la ve mehˍ. Hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ tiˍ laˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi leh le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a suh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te shawˍ dawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chaw paˇ awˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการ cawˬ ve yoˬ le, โครงการอุดหนุนเด็ก k'oˆ ve naˉ le. Yaˇ ehˉ taˍ paw la ve 1 ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ, รัฐบาล yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve cawˬ ve yoˬ. 1 ha pa ve 600 600 baꞈ ga laˇ ve le. Hk'e k'o, Loꞈ la ve kaꞈ 1 ha pa leh 1 ha pa hpu loꞈ la ve maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o 10 ha pa law k'o 12 htaˇ loꞈ la ve ceˇ. G'a oˬ laˇ, yaˇ ehˉ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ taˍ paw la ve 1 ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ 1 ha pa ve 6 ha 6 ha baꞈ g'a ve le. Chi รัฐบาล ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gaˬ hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la ve 10 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ 12 htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh 11 ha pa htaˇ law k'o kaꞈ le ha pa suhˉ 12 htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 12 ha pa law k'o ha pa suhˉ 8 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi 8567 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa htaˇ 12 htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 2 ha pa February ha pa htaˇ ha pa suhˉ 9 nyi loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le 3 ha pa March ha pa law k'o ha pa suhˉ 8 nyi ceˇ. Le awˬ leuˉ law k'o 10 nyi 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ 1 ha pa ve 6 ha 6 ha baꞈ le โครงการ yaˇ ehˉ htaꞈ g'a gaˬ hu laˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gaˬ hu laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ yoˬ le. 1 ha pa ve 6 ha 6 ha baꞈ g'a ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ โครงการ chi awˬ hk'aw lo รัฐบาล yaˇ ehˉ g'a gaˬ hu laˇ ve chi le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le neˉ hui shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh maˇ geh ve htaꞈ awˬ lawˉ g'a nyi ve mehˍ le. Awˬ lawˉ g'a nyi ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawˉ g'a nyi ve aˬ ma g'a nyi ve le k'oˆ k'o teˇ haˍ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve le. Haˍ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a ceˇ. Peuˬ aˉ leh le nawˬ chehˇ taˍ ve เทศบาล อบต. teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ใบเกิด le ใบเกิด yuˬ leh yehˬ naˍ baꞈ le ธนาคาร สมุดบัญชี kaꞈ yuˬ leh อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo awˬ lawn g'a ca te ve yoˬ le. Chi lehˬ 1 ha pa ve 6 ha baꞈ le รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a gaˬ hu laˇ ve hk'e a mehˍ le 6 ha baꞈ kaꞈ le aˬ hk'e le g'a ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh Htaiˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ lo naˉ le บัตรประชาชน cawˬ ve สัญชาติไทย cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ taˍ paw la ve 1 ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ le. Chi kaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a gaˬ hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, chi teˇ hkui le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma hpawˇ te k'ai tuˬ le k'o, chi 100 nyi ve awˬ hk'aw lo le บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ pfuhˇ taˍ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ a cuˇ yaꞈ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui le naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw hpu g'a peuˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, hpu maˇ peuˬ ve cawˬ ve mehˍ le. Tawˇ pa haˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ nawˬ ceˇ haiˉ awˬ chehˇ ve chaw naˉ yehˬ naˍ baꞈ ceˇ haiˉ awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ la ve k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o, nawˬ baꞈ htaw maˇ tzuhˆ laˬ ve law k'o, ceˇ maˬ chehˇ a leh kanˉ te caˇ htaˇ le nawˬ naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e k'o hpu peuˬ ve. Hk'e k'o hpu maˇ g'a peuˬ tuˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui baꞈ htaw tzuhˆ g'a ve mehˍ, teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ tzuhˆ g'a ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ nawˬ ceˇ haiˉ chehˇ a ve le yehˬ naˍ baꞈ nuˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ la k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ awˬ niˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo baꞈ htaw tzuhˆ keu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tzuhˆ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ htaˇ law k'o, yoˬ ve kaꞈ 14 15 nyi g'a law ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw law maˇ hpehꞈ le, law maˇ hpehꞈ. Naˬ ve k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ maˇ law gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh te laˬ chehˇ-oˬ ve lehˬ le, chi teˇ hkui baꞈ htaw chaw teˇ hk'awꞈ ve a le awˉ pawˆ tzuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tzuhˆ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ baꞈ htaw hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le baꞈ htaw 30 baꞈ k'oˆ ve le oˇ htaˇ te laˬ maw jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o, oˇ htaˇ law k'o, le te a ve naˉ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ uiˍ la mvuh la yehˇ sha tuˬ mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a law maw tuˬ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ piˍ pa laˬ leh daꞈ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ te leh chi teˇ hkui law k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ baꞈ htaw yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ geh leh le haꞈ shaˉ g'a ve kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le a ma a ma g'a ve maˇ le a naˬ htaꞈ le yaˇ miˇ ma yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˬ HPV k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ 10 teˇ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a juˆ faˍ piˇ ve law k'o naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ 10 teˇ hk'awꞈ te leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, HPV k'oˆ ve maˇ le a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine chi teˇ hpaˍ g'a juˆ faˍ ve law k'o, yawˇ hui yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ le hpehꞈ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ i jaˇ ceˇ faˍ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ 1 ล้านโดส hk'e le yuˬ teh a leh, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ 10 teˇ hk'awꞈ te leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ naˉ chaw le maˇ le a naˍ htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo le vaccine k'oˆ ve HPV k'oˆ ve naˉ, yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ 10 teˇ hk'awꞈ te leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le g'a juˆ piˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o tcuhˍ te ve kaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˇ taˇ te k'o naˉ, naˆ tsuhˇ taˇ vuiˬ dawˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ haꞈ shaˉ e le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la ve daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca haꞈ shaˉ e le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˇ taˇ te mehˍ le, mawˇ taˇ te mehˍ. Awˬ hk'e le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Sa taˇ tuˉ k'o ponˬ law mehˍ le, ponˬ law mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o leh meuˇ hpawˇ chehˇ awˬ naˉ teˇ pawˆ lehˬ, a lo teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ yaw leh hk'a caweh huiˍ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ hiˉ ha leh 15 g'aˇ law le, caˉ daꞈ kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ, caˉ daꞈ kaꞈ nyi chehˇ ve laˇ awˬ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law le. Facebook hpawˇ 2300 g'aˇ taˆ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon jaˇ Facebook hpawˇ kaꞈ loꞈ la maˇ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ law mehˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le laiˉ g'aˇ na laˇ ve teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ hawˇ a shaˍ. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, a loˍ, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ muiˬ ve hk'a k'ai k'ai paˇ le suhˍ nyuˬ a leh, chi ve le น้ำมันสมุนไพร k'oˆ ve le, กระดูกไก่ดำ ceˇ น้ำมันสมุนไพร le. Chi ve lehˬ, aˬ ma aˬ ma yuˬ pawˆ ve le k'oˆ k'o le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ laiˉ yaꞈ pawˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o le, bawˆ sehˉ ve, yeꞈ hpehꞈ ve, hawˉ kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˉ k'oˍ muiˬ law k'o, chi hk'e te bawˆ a leh le chaw ceˇ. Hawˉ piˇ a nyi le, a loˉ k'o hk'aw hk'a gaˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le, heˍ le, hk'a ka na k'o hk'a kaꞈ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve mehˍ. Hehˇ jaˇ mehˍ chi le, bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a le, yawˇ co awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ hkui k'o, niˉ nawˉ e maˇ k'ai mehˍ le. Le niˉ nawˉ e maˇ k'ai le, awˬ caˆ naˍ ve hpoꞈ ve le, chi hk'e cawˬ ve law k'o le, sehˉ a leh yeꞈ piˇ a nyi le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ a leh hkehˇ la jaˇ law ceˇ le. Chaw teˇ kaw ve 250 le, chaw bawˆ sehˉ tuˬ ve 50 มิลลิกรัม cawˬ ve mehˍ le, chi teˇ kaw ve a le. 50 มิลลิกรัม cawˬ ve le, chaw kaw uiˍ ve naˉ le, chaw bvuhꞈ law ปริมาณ le 50 มิลลิกรัม ceˇ le, chi teˇ kaw ve naˉ. A loˉ awˬ piˍ tuˉ k'o, hehˇ jaˇ mehˍ hk'e te leh, haw tsuhˆ jaˇ oˇ hk'e te cheꞈ naˍ ve maˇ heˆ le, chi ve gawˬ e te leh le, awˬ hk'aw loꞈ e ve naˉ hk'e te sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o, laꞈ g'awˇ naˍ ve, awˬ caˆ naˍ ve, hkui tcuhˉ k'o naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˇ a nyi le hk'e k'o, oˉ k'oˍ muiˬ kaꞈ sehˉ leh hawˉ piˇ a k'o, oˉ k'oˍ muiˬ kaꞈ hkehˇ awˬ lawn mehˍ le. Oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ chi teˇ yanˇ naˉ, chi teˇ kaw ve 250 le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ yehˇ a nyi leh hkehˇ a law k'oˆ laˇ ve, ngaˬ kaꞈ chaw laꞈ g'awˇ naˍ ve k'oˆ ma laꞈ tcuhˉ chaw teˇ hk'aˇ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ dawˇ ve ngaˬ mui a leh le computer โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ nyi jaˇ le. Chaw teˇ hk'aˇ laꞈ tcuhˉ laꞈ g'awˇ naˍ ve k'oˆ ma hk'e te leh, chi sehˉ yeꞈ piˇ a k'o le, hk'a hkehˇ k'ai mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ a leh bawˆ sehˉ a leh hk'e te zehˬ k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o k'ai te a laˇ ve le, k'ai te a laˇ ve. Hk'e k'o chi ve awˬ teˇ kaw ve le 250 baˬ le, 50 มิลลิกรัม cawˬ ve le, chi teˇ kaw ve le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw le, saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Aˬ ma awˬ ma awˬ pon yehˇ ve le k'oˆ leh le, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ maˍ laˇ shaˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ feu k'ai ve teˇ nyi le le, feu k'ai chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga vuiˬ la puiˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ yehˇ leh le. Yawˇ k'oˆ leh yawˇ na e laˇ ve htaꞈ pa taw shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. K'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh shu kaꞈ k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ na e ve ceˇ le. Naˬ ve hk'e k'o awˬ bon g'a ve yoˬ le. Maˇ naˬ ve chaw k'o maˇ loˍ le. Aˬ ma awˬ ma awˬ pon le k'oˆ k'o le teˇ geh nyi a nyi le, chi awˬ hk'oˆ bvuhꞈ neˇ a ve le Htaiˇ liꞈ le. Chi น้ำมันสมุนไพร k'oˆ ve le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˉ le. Nawˬ hui kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ law k'o ngaˬ awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ ve le. Yaꞈ chi teˇ yuˬ tcuh chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ zuhꞈ kuiˬ teh a ve le, ngaˬ yehˇ chehˇ ve teˇ haˉ le le ngaˬ kaꞈ teˇ nyi nyi k'o mui jaˇ e k'o cawꞈ naˍ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te mui jaˇ e ve le. Kanˉ te k'o mui te, computer nyi jaˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o oˉ k'oˍ kaꞈ meuˍ ve mehˍ le, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o yuˬ teh a leh yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o น้ำมัน le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ chi le bawˆ sehˉ leh nyiˉ kaꞈ hpehꞈ hawˉ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o aˬ ma awˬ ma awˬ pon ga laˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, chaw na teˇ geh nyi a le. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve ceˇ le. Dawˆ nawꞈ dawˆ chawˇ a ve naˉ, peuˬ muiˬ pehˇ ma cheꞈ kaꞈ g'a ve ceˇ, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi ve awˬ kaw lonˉ le 50 มิลลิกรัม le, 500 maˇ heˆ le, k'oˆ yaꞈ e k'o kaꞈ taˇ na yaꞈ laˇ le. 50 มิลลิกรัม cawˬ ve yoˬ le, bawˆ sehˉ ve le. Chi ve le teˇ kaw ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Chiꞈ a mehˍ le, awˬ hk'aw hk'a gaˬ chiꞈ loꞈ e ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma hkui tcuhˉ k'o naˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o awˬ bon g'a jaˇ law k'oˆ ma teˇ yanˇ le, chaw mawˇ chaw mawˇ a laˇ k'o awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ naˍ, cawꞈ naˍ ve le, bawˆ sehˉ piˇ a k'o hkehˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yehˇ a nyi leh hkehˇ awˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ mawˇ hawˇ g'a gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ maˬ law k'o awˬ kaw yehˇ ehˉ le. Chi ve awˬ 150 yoˬ le, chaw awˬ kaw yehˇ ehˉ mehˍ le. Chi ve awˬ le 10 มิลลิกรัม ceh cawˬ ve law le. Chi ve awˬ ลูกกลิ้ง cawˬ ve bawˆ tuˬ maˇ heˆ le. Chaw chi maˇ chi maˇ pehˇ yehˇ g'a jaˇ mehˍ, awˬ kaw yehˇ k'o kaꞈ g'a yehˇ maw jaˇ a ma te le k'oˆ k'o, ngeuˍ tawˆ la maˇ g'a le. Chi maˇ chi maˇ tawˆ la tuˬ te a ve chi ลูกกลิ้ง le g'uiˇ ehˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve law k'o kaꞈ, chi teˇ maˬ law k'o, oˉ k'oˍ muiˬ, oˉ k'oˍ naˍ, uˉ hpu hpeuˆ ve le, oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ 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 te naˍ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ ve kaˇ bvuhˆ ve le. Le chi hawˉ leh zuhꞈ piˇ k'o zuhꞈ meuˇ kaꞈ k'a mehˍ a mehˍ le. Oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve hkehˇ a mehˍ le. Chi hawˉ kaꞈ hpehꞈ aw, sehˉ yeꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le, awˬ g'uiˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bawˆ sehˉ tuˬ teˇ yaꞈ maˇ heˆ naˉ le, ลูกกลิ้ง k'oˆ ve naˉ g'uiˇ ehˍ ve le, sehˉ tuˬ ve. Chi ve kaꞈ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ k'o miˇ chaw hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu pfuhˇ tuˬ a ve le, miˇ chaw maˇ yuˬ taˆ la le. Yaˇ chi ceh yuˬ taˆ la law le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu pfuhˇ leh yehˇ ve le. Chi oˉ k'oˍ muiˬ uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ migraine taˆ jaˇ laˇ htaˇ gaˬ k'o naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ k'o maˇ g'aˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ migraine hpehꞈ ve le. A tcuhˉ tcuhˉ le migraine taˆ te htaˇ haˆ g'a yehˇ law k'o, migraine maˇ g'a taˆ aˉ taˍ naˉ hk'e k'o oˉ k'oˍ hk'e taw taw maˇ g'a naˍ jaˇ taˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ-oˬ leh le ca yehˇ k'o maˇ g'a naˉ yaꞈ migraine chaw naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve le, yawˇ ve naˆ tsuhˇ cawˬ hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ kaꞈ maˇ na e le, oˉ k'oˍ diˆ diˆ te naˍ ve teˇ hkuˇ baˆ naˍ ve chi, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve a naˍ law k'o migraine a naˍ k'oˆ ve le. Chi ve kaꞈ haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˆ g'a ve teˇ a naˍ ceˇ le. Ngaˬ hui dawˇ maˇ ve maˇ k'oˆ le, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ bvuhˇ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ yehˇ jaˇ, maˇ heˆ kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kuiˬ chehˇ k'o naˉ, naˍ laˇ ve le. Diˆ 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 te leh a loˉ nawˬ nehˆ hk'aw aˉ htiꞈ juˆ kuiˬ a hk'e le te leh naˍ, tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ jaˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ kaꞈ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˇ chaw hk'aw pfuhˇ tuˬ a ve awˬ lawn k'o, a tcuhˉ tcuhˉ naˍ laˇ k'o haˆ yuˬ leh haˆ sehˉ piˇ a ve le, k'awꞈ taꞈ sehˉ piˇ, naˍ hk'awˇ mui haˆ sehˉ chaw oˉ k'oˍ naˍ k'o chaw sehˉ piˇ a k'o, hkehˇ la ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, migraine a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ a nyi le, oˉ k'oˍ diˆ diˆ teˇ hkuˇ baˆ diˆ naˍ ve teˇ moˍ naˉ le yehˇ a nyi mehˍ le. Kaˇ bvuhˆ puiˉ jaˇ oˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le yehˇ a nyi le hkehˇ jaˇ. A loˇ cheꞈ naˍ jaˇ le chi kaꞈ bawˆ sehˉ piˇ a leh le awˬ mvuhˇ hk'aw caˆ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e a paˇ niˉ nawˉ e maˇ k'ai mehˍ. Chi le yawˇ suh loꞈ e ve awˬ hk'aw chaw loꞈ e ve le chi teˇ yanˇ le, bawˆ sehˉ tuˬ ve le. Bawˆ sehˉ piˇ a k'o teˇ pawˆ teˇ cawˬ awˬ hk'aw chaw loꞈ e ve niˉ nawˉ e maˇ k'ai. Hpehˇ yawˇ yawˇ teˇ yanˇ yanˇ law k'o niˉ nawˉ e k'ai ve oˇ awˬ nehˆ oˇ hk'e ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ maˇ heˆ le. Awˬ piˍ kaꞈ heh jaˇ mehˍ laꞈ g'awˇ a sehˉ kaꞈ naˍ hk'awˇ kaꞈ taˆ la ve le. Yehˇ a nyi le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la leh k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yehˇ a nyi leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui yaˇ nyi leh daꞈ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve chaw teˇ hpaˍ le โทรศัพท์ te loꞈ la ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ htaˇ law k'o ngaˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ mehˍ le. Laꞈ shawnˍ te laˇ ve naˉ le, laꞈ shawnˍ te laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nyi leh le, yaˇ nyi leh hkehˇ la ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la leh le, โทรศัพท์ te loꞈ la ve law k'o, ngaˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ laˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ htaˇ k'o naˉ, laiˉ g'aˇ law k'o, laiˉ pawˆ shaˍ laˬ-oˬ le. Yaˇ yaˇ leh daꞈ a k'o yawˇ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shaˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ cuˇ awˬ na โทรศัพท์ mehˆ kaꞈ mawˬ le naˉ. Ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ chaw na paˇ awˬ tehˬ ve le, chaw paˇ tzuhꞈ tehꞈ la cawˬ leh le. A tcuhˉ uiˍ leh te leh le maˇ mawˬ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ maˇ heˆ kaꞈ, a ma k'oˆ le, Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ computer hk'aw ไลฟ์สด a ve htaꞈ pa taw le, maˇ tawˆ e le, ไลฟ์สด a ve maˇ tawˆ e. เบอร์โทร a tcuhˉ uiˍ leh te a laˇ le. Awˬ hawˉ teˇ mehˆ taˇ te mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon ve awˬ na teˇ mehˆ te laˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e ve le. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ awˬ, Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ, ngaˬ lawˇ haˍ ve mehˍ. Te loꞈ la mehˍ le. Ngaˬ maˇ k'oˆ htaˇ k'o maˇ te, te loꞈ la puiˉ jaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ a k'o, maˇ k'awꞈ te loꞈ la laˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Eˬ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Messenger hpawˇ kaꞈ htaˇ loꞈ la law le laiˉ g'aˇ. Saˍ laˇ hpehꞈ awˬ chi teˇ hkui mawˇ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ saˍ laˇ k'o shawˉ pawˍ k'o feu laˇ g'a ve yoˬ. Feu laˇ g'a ve yoˬ. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ. Te loꞈ la paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ k'oˆ ma ngaˬ ve โทรศัพท์ le 091 le 0699998 tawˇ sha jaˇ le cuˇ na awˬ nyi. Te loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le yehˇ vuiˬ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le maˇ yehˇ yehˇ te leh taˇ te laˬ le. Yehˇ leh hk'aˬ hk'e ve le, daꞈ maˇ daꞈ ve hkehˇ maˇ hkehˇ ve le k'oˆ maˍ tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ yehˇ yehˇ law k'o le, yawˇ hui naˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ na e ve law k'o awˬ bon g'a ve naˉ. Eˬ, teˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le. Hello. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˆ tsuhˇ tsuhˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ e, ngaˬ lehˉ pawˆ gawˬ k'o nawˬ geh shaˍ va ve. Aˬ, hk'e k'o teˇ pawˆ hk'a dehꞈ tawˆ a mehˍ. Nawˬ ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ htaˇ k'o ngaˬ shuˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ laˇ mehˍ laˇ. Eˬ, a suhˉ nyi htaˇ nawˬ shuˍ laˇ ve haˉ maˇ gaˬ la k'oˆ laˇ ve shu g'uˬ shiˍ leh teˇ kaꞈ k'ai a laˇ leh maˇ mawˬ ve law k'oˆ e ngaˬ yoˬ. Teˇ hkui mawˬ le. Mawˬ g'a-oˬ g'a-oˬ. Hk'aˬ hk'e law naˉ yehˇ a nyi leh daꞈ law laˇ. Yehˇ a nyi k'o, hk'aw kaꞈ awˬ caˇ awˬ ma naˬ k'o, kaꞈ jiꞈ nehˉ shiˍ leh nyiˉ jiꞈ a nyi k'o, hkehˇ law k'oˆ e hkui tcuhˉ k'o naˬ kaꞈ g'a jehˇ la-oˬ k'oˆ e hk'e maˇ k'o hkui tcuhˉ k'o naˬ g'a ve. Nawˬ hkui tcuhˉ k'o naˬ ve laˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ hto laˇ ve. Teˇ pawˆ k'o nawˬ hk'a e nawˇ a mehˍ laˇ, nawˬ ngaˬ geh k'awꞈ shaˍ k'o ngaˬ shuˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ laˇ k'oˆ laˇ ve nawˬ a laˇ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le. Hello. Hoˉ. Eˬ, naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ shaˍ yuˬ a ve, ngaˬ hui shaˍ chehˇ ve mehˍ le. Oˇ hpu maˇ hpu hpeuˆ jaˇ ve, ngaˬ chi teˇ k'ai te teˇ yehˇ peuˬ ve. Aˬ, eˬ, teˇ yehˇ peuˬ ve hk'e te k'o, oˇ hpu maˇ hpu oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ na-oˬ. Aˬ, hkehˇ law laˇ, oˇ ve hawˉ tuˬ teˇ maˬ le. Eˬ, hawˉ tuˬ teˇ maˬ. Tuˬ ve kaꞈ hkehˇ la, hkehˇ a, hkehˇ a le. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Hoˉ. Awˬ bon jaˇ. Eˬ, daꞈ jaˇ law, ngaˬ e a shaꞈ hiˉ tcuh gaˬ ve hkui tcuhˉ k'o naˬ ve maˇ k'ai puiˉ kaꞈ, teˇ haˉ nyi haˉ shehˆ haˉ nyiˇ yeˬ piˇ a leh chi beuꞈ k'o hk'a dehꞈ k'ai gaˬ-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ neˇ na laˇ leh naˆ tsuhˇ hk'e ve chaw mawˇ g'a yehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ law mehˍ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˇ a leh chaw mawˇ naˬ leh naˬ ve hkehˇ la k'o le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Chaw mawˇ awˬ pon le, chaw mawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ law, chaw mawˇ awˬ pon yaˇ nehˬ kanˉ te caˇ ve k'awꞈ peˍ naˬ ve kaꞈ bawˆ a k'o hkehˇ jaˇ law mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ peu laˇ chehˇ ve mehˍ, daꞈ jaˇ law mehˍ naˆ tsuhˇ tsuhˇ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw vuiˬ yehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le. Yoˬ le, a viˉ ma nawˬ vuiˬ yehˇ awˬ ve le. Hello. Oˬ, peuˬ heˍ law le, yawˇ yehˇ a nyi awˬ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hto loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ law k'o, shuˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o, oˇ laˇ k'o 30 baꞈ g'awˆ ve le, ปลายทาง k'o 50 baꞈ naˉ, yaꞈ puiˉ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ law k'o, โทรศัพท์ te loꞈ la ve, oˇ teˇ haˉ htaˇ k'oˆ a laˇ le, ngaˬ kaꞈ maˇ jaˇ le, leuˇ e kuiˬ k'o leuˇ e ve mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ te loꞈ la laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ k'o naˬ ve le, yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ gaˬ ve hkui tcuhˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ sehˉ a leh hkehˇ la-o k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ law k'o uˉ hpu hpuiˇ uˉ k'oˍ naˍ ve hkehˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ kawꞈ yehˇ le, uiˍ ve leh i ve yehˇ ve kaꞈ tcuhˉ peuˬ daꞈ le. I ve chaw awˬ caˆ kaꞈ naˍ ve kaꞈ yehˇ g'a-o le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le maˇ hehnˇ jaˇ naˉ le awˬ caˆ naˍ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ uˉ hpu hpuiˇ hk'e ve teˇ maˬ law k'o chi teˇ maˬ le, chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ le. Chi ve teˇ maˬ le awˬ caˆ awˬ ma naˍ uˉ k'oˍ muiˬ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ heˆ law. Haꞈ piˇ a shaˍ Sophie te piˇ gaˇ leh. Hello. Kaˇ-oˬ mehˍ. Hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve laˇ-oˬ e. Daꞈ ve yoˬ na k'o. Hk'aˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ k'o k'oˆ laˇ mehˍ, Sophie te laˇ mehˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ a nyi loˬ le teˇ pawˆ. Oˇ ve chi hiˉ ve kaꞈ teˇ k'o leh uiˍ ve teˇ k'o ngaˬ kaꞈ hui a. Nawˬ hui a k'oˆ ve le. Hteˇ yuˬ feu a laˇ mehˍ, hteˇ yuˬ feu a laˇ. A mvuhˇ shawˉ ngaˬ yaˇ miˇ oˇ ve hteˇ yuˬ ve awˬ ha dawˆ keu feu laˇ hpehꞈ a na le. Hpehꞈ a hpehꞈ chi message hk'aw dawˆ keu a laˇ e laˇ. Ngaˬ choˬ kaꞈ meuˇ faˇ awˬ chehˇ ve meuˇ faˇ. Meuˇ faˇ awˬ ceh le. Meuˇ faˇ paˍ bon awˬ, paˍ bon awˬ chehˇ ve. Chi heˆ teˇ hkawꞈ leh uiˍ ve teˇ hkawꞈ mehˍ saˍ laˍ ma. Hpehꞈ a hpehꞈ a hpehꞈ a shawˉ pawˍ feu laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laˍ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello. Kaˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ yawˇ ve yaˇ hpehˇ ngaˬ nyi ma haw shaˍ tcuh ve, yaˇ dawˇ shehˆ maˬ shaˍ tcuh ve ngaˬ nyi ma haw. A nyi htaˇ shaˍ tcuh nawˬ geh teˇ bvuhˬ yehˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Hkehˇ law laˇ hk'e k'ai le. Hkehˇ-oˬ, nawˬ geh hkehˇ-oˬ, oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ hkehˇ-oˬ, ngaˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ loꞈ hk'aw teˇ g'aˇ keh miˉ chaw hk'aw teˇ maˬ, loꞈ hk'aw teˇ maˬ, aˉ hk'aw teˇ maˬ hk'a te g'a taˍ ve. Leuˇ hk'e leh laˇ. Chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi g'a yehˇ k'ai g'a yehˇ tawˆ e leh. Chi hkaꞈ maˇ hpehꞈ law, chi maˇ hkaꞈ k'aw daꞈ jaˇ. Ngaˬ nyi ma shaˍ tcuh maˇ g'a heˍ leh, yoˬ yoˬ, yoˬ yoˬ, shehˆ maˬ feu k'ai-oˬ, yaꞈ nyi feu k'ai-oˬ, shawˉ pawˍ mehˆ k'o hpa nyi gaˬ la. Feu k'ai-oˬ, feu k'ai-oˬ, yawˇ shaˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ hto laˇ ve. Awˬ bon jaˇ. Le, yehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui yehˇ leh hk'aiˍ k'ai ve awˬ lawn k'awꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve naˉ le, naˇ ma maˇ heˆ mehˍ le, chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vuiˬ yehˇ leh le, yawˇ hui yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la heˆ law. Hello. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello. Kaˇ-oˬ mehˍ. Shaˍ hpehꞈ-aw, shaˍ hpehꞈ-aw. Oˇ ve, aˬ mvuhˬ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la le nawˬ ve beu chi le. Aˬ maˇ meh le naˍ. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ haꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ teˇ pawˆ leh. OK, aˬ mvuhˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ. Hello. Shaˍ laꞈ ma-oˬ. Hoˇ. A sheh htaˇ ngaˬ naꞈ k'oˆ choˬ paˍ bui chehˇ k'awꞈ laˇ ve, oˇ ve nawˬ shoˍ la k'o, hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma g'awˆ ve le. Oˇ ve nawˬ nyiˇ kuˬ awˬ k'aw ehˉ nuˬ tuˬ teˇ maˬ leh le. Oˇ ve awˬ hkuꞈ a loˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma g'awˆ ve le k'oˆ ve. Nyiˇ kaw k'o le, awˇ ha baꞈ cawˇ ve le. Nyiˇ kaw k'o awˇ ha baꞈ, teˇ kaw 150, teˇ kaw 250 k'o le awˇ ha baꞈ cawˇ ve. Oˇ feu laˇ laˇ. Le, hello. ฮัลโหล มีคนสนใจยาพวกหนูเขาอะ อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ เป็นคนลาหูเหมือนกันนะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เขาอยู่เชียงตุง แต่ว่าตอนนี้เขามาขึ้นโรงพยาบาลที่โอเวอร์บุ๊กอะ อ๋อ ส่งให้ได้ค่ะ ส่งไปที่โอเวอร์บุ๊กได้ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาอยากได้น่ะ แล้วก็ยาเนี่ยมันต้องใช้ยังไงอะ อ๋อ ยานี้เป็นยาดมแล้วก็ยาพ่นอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดสเปรย์ ปวดขา เจ็บเส้นเอ็นที่ไหนก็พ่นตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ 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 ตอนนี้เดี๋ยวโทรมาให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าตังค์เราไม่ค่อยพอแล้วอะ ได้ ได้ เบอร์นี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เบอร์อะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ อะโหล โทรศัพท์เยอะเกิน อันนี้เบอร์ 06198 นี่ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ อ๋อ โทรตอนนี้เลย อ๋อ ได้ ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ อะโหล hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ suh. โอเค ไลฟ์สด jaˇ haˍ le maˇ hpehꞈ-oˬ, โทรศัพท์ haˍ ve. Hello. Shaˍ hpehꞈ ve yoˬ, shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˬ, shaˍ hpehꞈ-oˬ. Teˇ hkui ngaˬ te k'awꞈ la mehˍ laˇ, a lo โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ jaˇ leh teˇ hkui te k'awꞈ la mehˍ laˇ. Eˬ, OK, OK. A lo, te laˬ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ te laˬ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ leh hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve. Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ k'o daꞈ jaˇ mehˍ. Hello. Hello. Eˬ. Hello. Hello. Eˬ. Aˬ, teˇ hkui ngaˬ te k'awꞈ la mehˍ laˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Eˬ. Hello. Hkaˇ, eˬ. Hoˆ. Eˬ, teˇ hkui ngaˬ te k'awꞈ la mehˍ, teˇ hkui nawˬ hui เบอร์ tawˆ la-oˬ law eˬ, ngaˬ te k'awꞈ la eˬ laˇ. Eˬ. Aˬ, saˉ naˇ meh ceh k'o, suhˉ nyi htaˇ yuˬ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Aˬ, eˬ, teˇ hkui ngaˬ te la mehˍ. Hello. Hello. Yoˬ mehˍ. Oˇ ve naˆ tsuhˇ shehˆ yiˍ tuˬ k'oˆ ve nawˬ chaw oˇ ve guˬ sheˍ hpawˇ shuˍ g'a laˇ. Shuˍ g'a neˬ, shuˍ k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ. Aˬ, chi teˇ hkui chaw nawˬ ve oˇ ve, aˬ ma k'o naˉ, รายการ ma k'o naˉ oˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Eˬ, guˬ sheˍ chehˇ ve awˬ chawˇ nawˬ, nawˬ ve awˬ paˍ oˇ ve, hk'aˬ nyi a suhˍ jaˇ ngaˬ, ngaˬ taˍ kaˍ liˇ k'oˆ piˇ nyi. Eˬ, teˇ hkui yawˇ k'oˆ piˇ, yawˇ naˍ ve teˇ hkui eˬ. Yoˬ laˇ, eˬ, yawˇ geh ngaˬ maˇ g'a chehˇ a leh eˬ k'oˆ piˇ laˇ eˬ. Maˇ chehˇ maˇ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ a ve. Teˇ g'aˇ teˇ สถานที่, yawˇ awˬ baˬ k'ai maˇ k'awꞈ la mawˬ heˆ. Aˬ, eˬ, teˇ hkui hteˇ yuˬ k'awꞈ ca leh k'awꞈ shuˍ feu laˇ teˇ yuˬ a. OK, OK, ngaˬ hk'e k'o ngaˬ hpu baꞈ chaw hk'e hk'e te le nawˬ, hk'e hk'e te shawˍ daꞈ ve le hk'e htaˇ naˆ hk'aˬ oˇ laˇ maˇ heˆ le. Oˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ chi เก็บเงินปลายทาง te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui yoˬ, yoˬ, hkehˇ a law chi ve hkui tcuhˉ k'o naˍ ve leh g'a kaꞈ yehˇ nyi leh hkehˇ a teˇ k'o la mawˬ le. OK mehˍ, awˬ bon jaˇ. Aˬ, eˬ, teˇ hkui ngaˬ yawˇ k'oˆ piˇ a, eˬ, ngaˬ k'oˆ piˇ a laˇ yawˇ eˬ. OK, OK, awˬ bon jaˇ eˬ. A yoˬ, jaˇ a haˍ le, ไลฟ์สด te ve nawˬ hui kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi bawˬ jaˇ-oˬ hehˉ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.